To pini dak Joprajan Hansek arong nelitum pini pherangke kachopha pon alamthe ke lapu heno. Nelitum osomar kachethondun arnivang sitame non malom ke arve kejang, adap school kachethon atem lote kaiketa arve kejang. Pon nelitum, neli ke, nelitum ke dukdet, nelitum ke gari motor ta ave, ahut pen ikeng pen, jenten ahut pen cycle pen, pon ke ahut mate tovar sitame kachingkoi pon, pon nangcherui phit lason sitame dolo, nelitum siksak pik, ining dukpik, lasi nangtum prapjin pen kethe keding atum do-an atum sitame nelitum la Hansek arong non prapjin pen labangso atovar nangbonai pivek nangpo. Hansek arong ke don pharo isi do tahai, mane bangso pen, Karbi pen. Lapu-an lo jo nelitum arong adon aphai abang ke. Lasi nanglitum aphan nangchoningri parpiklo, lapen nelitum tame ning hondukpiklo, non pu arni sitame tovar nangkepipedet abang ke. Lasi neli lam keningje ke la-an vetlo. Angsi dak pherangke abitung atum vang apot alanglitum aphan choro pilparlo. Lasi itum pherangke tamai nelitum kangni nangkok alamthe ke lapu helo je nelitum Hensek arong atovar 2022 pen non 24 an nanglelo, sitame nelitum atovar nangkeselam pipe, nelitum kedam kevang ko-an one kakosto kasiksak, school osomar atum kedam ko-an one kasiksak, kedam kevang ko-an one kasiksak, sitame nelitum aphan sorkar pen ahin thangnat ta nelitum aphan nangkelang ave. Nelitum rong isi chingvai si nelitum pherangke amei ingni nangkoklo. Lasi non amat pini penap angbong amat jongsi laso bangso atovar nangselam pipe pulote nelitum rong arat kadokave thur pensi nelitum kaprek ke asai ta nelitum dengpon thu nangkokpo. Lasi nalo alanglitum poriborton pu amen pen ko-an one vote nelitum aphan nangchongthuilo. Seta nelitum pusi pidunbomlo. Setame non puthot ta nelitum aphan thang akerap ave. Tovar ko-an one nelitum kasiksak, MLA, MP atum nangle, MDC Mukut Mahanta ke EM amalo sitame alanglitum rong amat vangve, MLA mata vangve, MDC Sorbon lahai atum alanglitum anta dak nelitum aphan nangkerap ave. Laso ajoksi nelitum non pherangke amei ta ingni nangkoklo. Jongsi lason athak jongsi nanglangkrang pute non kevangji MLA election ahut ke rong amat nangdun longle. Rong amat palu longle, neli rong asar hoi pensi neli thuri. Alanglitum lapu-an nelitum aphan nanglangkrang apot. Non kevangji election ahut abang ke nelitum rong isi nelitum chemukup si nelitum ke laso campaign kevang MP, MLA atum along, MDC atum along ta rong amat nelitum palu longle. Tangte labangso tovar konatlo chetokdam ke? Laso tovar chetokdam ke dak Joprajan Chariali to Panbari. Kilometer 3 do. Nelitum siksak piklo laso atovar pen. Tangte laso tovar pen ajok ito panchayat kom balance ahi kevang. Rita lapuson do ma? Lason dolo. Oh, tovar heno dak ke, inghan ekdom puma apot vang un-e, pongge ilitum siksak piklo la. Kedam kevang pine kosto pik an. Non amat nangsemar nangpo. Prap non nini thom angbong abang nangsemar nangpo. Nangsemar me pute ako nelitum rat hoi ba ako thurpo. Tangte nanglitum ahin pen la local MDC lo, mate EM atum aphan labangso tovar aputhak pine tokjir ason dolo ma? Tokjir aputhak, tokjir pen nelitum pilonglelang sitame phone pen nelitum apbomlo he. Ta nelitum aphan nang respond pe, phone mat nangdengde. Lapuson he. Pini nelitum akeduk kesung kachini lapen nelitum kachopha ateng pen alangtum nangkehumri apot. Lasi nelitum Hensek arong along pini press meet kedo nangkok. Lake nelitum akaprek aphan le kemang dam kali. Seta nelitum la National Highway 39 pen dak Dhansiri la kilometer kethom angbong. Nelitum dak arong le hisap dam pulo tangte rong pho ma rong kep lason do. Lasi nelitum ladak school college kedun osomar atum apor ateng keledunde dokok, athe la nelitum arli keheno lahai pen ajoine lo. Lasi nelitum press meet kehang ta ali ajoine. Lasi prapjin pen Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong akeja kethe keding atum aphan choningrilo. Nelitum arong lake ningkan isi hini pule nelitum arong kechokim lapu kali, ningkan pharo ta soselo. Congress asorkar ta nangdolo, ha ASDC asorkar ahut ta nangdolo. Seta non BJP sorkar ningkan krepho nangkeplengpo. Seta la-an ahut ta nelitum arong aphan nonpu ta mesen atovar nangpipe. Lasi laso ajoine ning duklo. Nelitum aphan pini arni anta nangkelang pangkre dokok. Lasi nelitum aphan prapjin pen Deopani 24 nong Deopani constituency MAC Sorbon Telenga lapen EM Mukut Mahanta, laso Dondholang amethang area lo kepuridun non EM Surjya Rongphar, alanglitum aphan ta choningridunlo je nelitum aphan prapjin pen laso ali pini penap angbong prapjin pen mesen nangklem pipo, nangdam pipo pusi alangtum aphan choningrilo. Athe nelitum sungpik anlo pini arni nelitum kedo kethak hithi bora kedun along katikuk dolo, osomar lo kecharni bihek bihek osomar akeng pen hi kedam. Athe dak kilometer isi hini vet ajoine amat mane ke gari chithikthe, seta akeng pen kedam akesung dolo. Apor ateng school college along kephodunde dolo. Lason athak keso kechelang ahut ambulance kehang gari kevangve ta dolo. Lasi lapu-an akesung lo. Lasi alanglitum aphan Karbi Anglong abitung mane Team Karbi Anglong lapen kechari CEM Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, prapjin pen laso atovar nangselam pipo pusi. Lasi nelitum pherangke bitung atum aphan ta ning chethe ponlo. Nanglitum laso birta Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang along an heta nangpali pipo pusi ning the ponlo. Lasi prapjin pen ilitum MAC atum aphan, mate ilitum a chairperson Srimati Elise Teronpi alangliphan ta choningrilo. Alanglitum aphan lahai akesung along nangcherapdunpo pulo, nangcherapdunpo pusi ning thelo. Lasi ilitum 108 Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin, Deputy Speaker, alangliphan ta choningrilo. Ilitum kedamtang 22 aningkan si, 2022 aningkan si laso ali ilitum aphan kebonai keselamji aphan construction dengponlo. Dak pini anta tangtedet ke ningduklo, lasi alangliphan ta prapjin pen pini penap angbong laso ali nangselamji aphan si alangliphan ta choningrilo. Lasi nelitum pini lapu-an abangphu nelitum kachingrum nangkok ke nelitum lahenlo, nelitum ali keheno kememepik ajoine. Athe nelitum akehelo o kali, nelitum National Highway pen ta ladak anke 2 kilometer pulote National Highway lapen nelitum thoi area hi pu, town area si puridun atenglo. Seta pini arni la-an ali ketebok angbong ta nelitum aphan nangkelang pangkre do. Lasi langdam pulote lapu akaprek kaprek amethang MLA arong along anke ali ta kemesaide. Seta lapu nelitum pen la Deopani homosti lapu arlo la nelitum ke ali aber si purilo, seta lapu along kaprek arong along anke kemesi ong. Seta dak nelitum arong aphan ke pini arni hak ningkan pharo ta soselo ladak arong nelitum kachokim. Seta pini arni anta nelitum aphan mesen ali nangkepipe puke nelitum council keja kethe keding atum aphan ta lapen PWD EM aphan ta choningrilo, la prapjin pen laso